Já, síðan ég var alveg svona lill krakki og ég og systir mín vorum mikil aðdáendur af þessum og kannski ekki svo roslega mikið þegar við vorum teenagers. En svo aftur núna þegar ég flytti til Ísland hef ég verið mikið að fylgjast með náttúrulega. Og hvað besta Eurovision lag allra tíma? Allra tíma, upphaldslagið mitt lag sem heitir Nocturne, sem kemur frá Noregi. Og hljóma hvernig? Og hljómar Hvað heitlaði við það? Já, ég veit að það eitthvað svo ljúft og flott og gott og draumandi einhvers staðar. Og ég man það fyrir mikla svona criticism fyrir ekki að hafa nóg mikla söng í því. Það var svo mikið fiðla í því. Og talandi fiðli, þú spilar okkur. Já, og svo ég líka að fiðla sjálfur. Eitthvað? En er fiðlan mjög innmanna hjá þér? Hún er stundur svolítið innmanna, hún sakna mig. Og ég hana. Hvenær fyrir ég að spila fiðli? Þegar ég var 9 ára, þá fór ég það. Fiðl og tjabbi. Íslendingar að velja að senda lagið I think the world of you til Moskvu. Til Moskvu. Þetta er gott og flott lag sem Hallgrímur samdi og ég traust mér í að syngja það og ég hugsa að ég getu verið góður fulltrú Íslands alveg eins og aðra kveppmyndir hér í kvöld. Right, but the wind has given a warning. Everything is upside down. Still I think the world of you. And I had courage and I had faith, but it seems to be gone. Winter long, what is true and what is false? Fair weather friends are flying away, but you are the light to guide my way, loving me when I least deserve it. Something that